En los inicios del canal me propuse hablar del bloop, ese enigmático sonido submarino que mucha gente relacionaba con el Gran Cthulhu y la ciudad hundida de R'lyeh. Hoy vamos a explorar la contraparte de ese mundo acuático. En este caso, nos situaremos en el espacio, donde el sonido de un agujero negro se podría vincular a cómo sonaría el dios exterior, Azathoth. Ambos conceptos muy diferentes, pero con semejanzas interesantes, pues los dos son incomprensibles para la mente humana y representan el caos y la destrucción. Aunque es cierto que son incomparables, un agujero negro puede distorsionar el espacio-tiempo y tragarse una galaxia entera, mientras que Azathoth, con un simple pensamiento, podría acabar con absolutamente todo. Howard Phillips Lovecraft imaginaba a Azathoth como una masa informe que, morando en el vacío, tenía la esencia del universo en toda su destrucción. El autor veía las estrellas y demás cuerpos celestes como monstruos que contenían en sí mismo poderes lo suficientemente arrolladores como para crear y destruir. Un agujero negro supermasivo podría ser visto por el literato como una especie de Azathoth, un dios del caos que, aunque reside en un punto remoto, amenaza constantemente nuestro conocimiento y existir, y no deja de ser una fuerza de la naturaleza que es incomprensible. Ahora bien, ¿cómo sonaría Azathoth? No hay ninguna descripción al respecto, así que solo podemos especular. Tal vez su sonido nos resulte imperceptible, o tal vez, si lo oyéramos, nos causaría una muerte horrible y una locura insoportable. Pero dadas las semejanzas entre Azathoth y los agujeros negros, podríamos hacernos a la idea si escuchamos el sonido de uno. La NASA, hace casi un año, registró el sonido de un agujero negro. Por favor, ponte los auriculares y escucha con atención. Ciertamente, se podría decir que el sonido que registró la NASA no es la aproximación más precisa de cómo sonaría Azathoth. Sin embargo, este pequeño resquicio es lo más aproximado que tendríamos hoy en día. Lo que acabamos de escuchar podría ser considerada la única referencia audible para el oído humano, con el fin de imaginarnos, como mínimo, cómo sería el sonido que podría emitir el dios exterior Azathoth, si es que tal cosa fuera posible. Como siempre digo, si te ha gustado el vídeo, suscríbete, activa la campanita y dale me gusta. Te saluda Tacha y te desea buenas noches.